Shalom horas damang dainang hita saluhutna nani holongan noeng saat kita tu jamita minggu di tanggal 25 Juli tahun 2020 sada 5 minggu pawaluhon do treni tatis. Salam sehat di hita saluhutna pertanian kita toto anggiat di pergugui hita menghadapi namasa kopi 10 Jawa. Tanyakan hati Tuhan dong aga keluarga ta manang dongata di bagasan persahiton wain manang di isolasi mandiri manotong mahita manangakon nasida margogo para medis ng pamaritata laho patupahon na muli di penanganan COVID-19. Tapi sian au padita Herianto Pakpahan di channel YouTube Herianto Pakpahan tapi perkerasan madihita saluhukna. Anda orang susah kita tu jamita jumolo hita martangiang. Dami ini batana sumur usian saluhukna roha ima mangaramoti hati-hati do pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Berita nauli jamita di minggu pawaluhun dung terintatis tanggal 25 Juli tahun 2020 sada imana tersurat di 2 Raja-Raja bidu 4 ayat 42 saha di ayat 44 songonoma didok hatani tuhata dungi Roma sahalak sian Baal Salisa nama buan dihalak ni dibata aka sagu-sagu patumonaan 20 sagu-sagu sian eme sia sim doh itak sia dahanon nabi nolgang di bagasan hadak kadangan dungi din nasi Elisa ma lehon mai di situan natorobi asamangan nasida dungin na naposonaima bihama pangalehut kumang ganupi 100 halak alay din nasi Elisa ma sailehon mai disituan natoropi asamangan nasida ay songonot do hatani Jehovah ikon mangan agkajolmay jala ikon adong dope tema dungi di parade mai di jolo nasida gabi mangan nasida jala adong lupe tiba obar tuhatani Jehovah hido ianggo sahana damang dainang hitanan yang hulungan di bagasan warni Yesus Kristus mulu tahidado aka halongangan na adong dingulun na pinatupan ni tuhata gudang do aka naso hapikira kita pangaramotion ni dibata pangrupion ni tuhatta jala buido honot tarupani sipata tersombok dahita diaka sudi pangaramotion ni tuhatta nangaka halongangan di tonga-tonga ni ngulutaw naso tatagam naso dapat akal nihita alai buido rupani di patupa di bata suku-suku noaing marhiti jamiton perse ada hita di pangaramotion ni di bata di tonga-tonga ni ngulupta ta persyai dope waso ni tuhatta paman noaing nama serga gabe sada perenungan di hita diturpukon di pabuwa taringo 20 sagu-sagu dia Indonesia itu roti jelai nang songoni rupani gabe marhitei bui dilehon mangan 100 halak hati hei dina masa haleon di Gilgal patu monaan si lehon-lehon ni sahalak nasian bal salisai mabuan dinapuso ni dibata si Elisa takas do marhiti
na pinasaha ni sahalak nasian balas salisai adong halonga. Bahkan rupani dilehon sarasalak mangan jala bui dope tiba. Ya Indonesia sisa luar biasa. Kita salukna tidak do rupani mulota bayu ihu turpukon mujizat itu nyata di bain debata. Atong aha manuang nanay sihang uluhunut ta. Taparjolo taha porsiai ma pangaramotion nitu hatta paraden narikot di nguluta. Taha porsiai ma pangaramotion ni debat. Molo taida do diturpukon bagian ni si Elisa dosa sitonga ima sagu-sagu na binuan ni sahalak nasian bal salisay di pasaha tu naposona di hari koton di sarihon naposona 20 roti jelahi doh gandum nebar ima rumani di bahasa Indonesia di dok alai ala adon di ida naposona nasomangan disuruh perhubasna lahu mangalihum mangan sian na nijalo ni si Elisa disuruh lehum mangan 100 alaki. Kita saluna manang si hangulu humukta buhado hita marpos roha di nguluton di sareho Tuhan tado ngulutan si ganupa di botol narumikko jala ikor rajumat tado marhuasuro di bata alani bengit mahita mangula akka ulota bengit mahita laho manahan diaka paru kilon namasa di nguluto asa manotto kita persea di panarihonon ni di bata jala itu tutu molo diajari tu hatta noaing hita laho marningot panarihonon na kita pe buharu mar panarihon nang ditonga-tonga ni ngulutta unang hula perdabingot tasarihon alai dohot mata sarihon par todiota ido kamanginang kita salugna na manguluon tujuan ni ngulutta lakola mamikiri maka narikot hola tu perdagingon holan sibanganon para itu alai belgesani waduh hita mangulu rap tu hatai laho manarihun parto diuta harusiota jala ingotita ma debata mangula di tonga-tonga ni nguluta na sautiki lemgad di debata na 20 sagu-sagu naking lemgad di debata jala bui rupani na nihirim ni naposonay takasdo mangan na siya jala teba ahape ngulungulut tanuay profesita di ajari turpukod do hita nuay asata haburjuhon mangula rap do debata damang nainang hita saluhuk na lam semangat mahita madalani ngulut tahun lam persea hita di pangaramotion di debata di bagasan ngulutta padua humma diajari hita nuaing asa taboto jala taulahon pasaha na duminggan tu huriana nang napuswan masara perbuih na di sarihun di bata ngulut mulo dapotan pasu-pasu hita ulu do hita pasahat tu di bata sebagian na adong dihitai lehonota tuhuria menuai ulu do hita mangaleno mana bah na adong pasu-pasu na adong mai contoh kulit rupanya itu hita mulu dapotan bahasa-bahasa hita
isarani panen sian beliat taman porlatta jalan inggar rupani adong napokta ulu do hita manarihon manang mangalihon narikot songon perdu inilah seniro hatta tuhuriana omanuai damang deng jala sidirul dunani bain ni si Elisa sidirul na di ibanai di leon tujol takkola di ibana nang dihita akka parhobas pe kana posona tunggu sada sidirul nang dihita mangajari buharu hita adong na dihita rupani takkola dihita alibui gabi pasu-pasu do thala medai akka pasu-pasu nanong dihita tasadihon rupani otik manang godang merlapatan dui dia doban di tuhatta pangalahu di tonga-tonga ni nguluon tonggo dihasari marhiti turpu jami taon soal panarihonon bukan hita dalam peduli di humalia kita bukan hita lam mangulu di bagasan empati di bagasan holongil dan egois holan diri na dibikir jadi manuain masyarakat marhidi terpukon buhado hita peduli dengan kesulitan ni halak kesulitan ni nahumalia kita tutupot tadi semalolong ta urusan namai namangan manang nadang nagarejo manang nadang urusan namai tentu damang nainam dan apala dinggan pangalau si somoni marhiti jamiton ikon adong rohanayas buhado rupani marhiti hadiriota mangrupi halak bukan mau pamer bukan mau menunjukkan kebolehan kita tetapi Tuhan mau katakan mari kita lihat dulu sekeliling kita apakah sedang ada yang kesulitan apakah kita membiarkan dia dalam kesulitannya alani di masa pandemi on tatanyakum aka pengobati para medis lahu manarihon aka hahipason bahkan ada mau ngurusin mulu ati tungadong penuai nataberin kurang sikop aka diagnosa ni sahid do aka sudil haloran ati tungadong nahurang sikop pohado hita tong peduli marhiti kepedulian na dengan manungguli paingot to ni marhiti media masawan noay buha hita patudungon rasa kepedulian mularong na susitong rupani wido hata honot tay ang kiat adong aka hauli mergugo tatangyak korupani pamaritata di masa pandemi tong peduli hita rupani majaga hari pasota nang pengoton halak asa sudi rupani marhari paso asa sudi dapotan nang aka hamuluan marhite hahi pason damang nainang hita salguna ta patupa ma dinguluton perbu ini aka paso-paso nata jalo siya di bata buay rupani pasahadot tatu hurian bahkan mululi di luarta do punapusol ani lemgad dema omana berpudi marlibat ganda do pasu-pasu diganup halak naolo mar panare adong do beteba sisa luar biasa main adong go beteba didok ditulpukon luar biasa pasu-pasu ni di batak marolobuluk do hita ngolu martabba pasu-pasuna dingudutta marolobuluk do hita alai buhadu rupani melotahilala ado pasu-pasui lemtah hamalati kok damang dena lemtah ringkasum manduk maulate marhiti tayang ta marhiti akasilihun nabu itabatu mulu tasarihun nabugus dangna lampugus hitam au sura penuai aram paru kilotta
Habi abati dirita marsileo lehon mengrupi otik rupani habi di hirim di mata urubata na bogos. Habi tasudati kolam mernida anong pe parukilokku anong pe hamolokku. Tentu neng ajaran na hita ada bang dainang kita saluhna. Selagi bisa kita peduli dan juga memberikan pertolongan kepada orang lain, jangan tunda untuk berbuat. Di tengah-tengah ni ngulut tahun, damang dainang kita saluhna. Mululam tabbakas ngiroha, mululam dinggana kana taula, di hauma, di balian, di porlak, di kantor, doh na humaliat kita. Tuhan tak mengajari kita nuan. Bohado unang holit kita ditik kita, unang holit kita nang ditanyanta, unang holit kita nang diparsorata do Tuhan. Ido parbu ini nata hilalang pangaramotion di debata di tongah-tongah ni nuluta. Unang holit tu Tuhan ni. Aisyah di bana do na adong dihita jala takas do boha na pinasaha nai gabi pasu-pasu gabi parbu ini haporsiao eta kas do sah di ujung ni nguluta di ramoti di batado nguluta tayot ma na marsileo leo ni naulo mangurubi naulo manariho ni dakia marpos dakia ibana gabi somar di hadiah alai manangisi halang otik manang kudang disarihon akan apus disarihon akan agale sailam gaddama pasu-pasu mulut aleho pia kapangurupion dan asa alai na jujut di bidoa keperjamita alani atong mulut sama ni do hape alani pasu-pasu di depata natajalo tajagihon tasarihon gabelam ganda manang akka pasu-pasu di mulutan. Amin martangian kita. Mau lihati Tuhan di barita nauli nau kujalo kami pasu-pasu kami madalani gulu namion porosea kami di panarihonom porosea kami di pangaramotiom Tuhan unang loas mulunami lam dau sian asmiroham layajari mahai maka porsiaya kehalongangan maka porsiaya wasom di tongah-tongah ni mulunamio songon na bosom si Elisa di sarihonibana na pupusi songon ni mahami Tuhan olo kami manarihon na kadongan kami lamburju kami mandok mauleati lamburju kami marsilihon-lehon di mulunamio paso-paso na pinasahat mi Tuhan takas doi ikon dosa giron nami tu akan namamalia lam porsia mahami di wasom lam porsia mahami di pangaramotion marhidi Kristus Tuhan nami jalo tangian nami amin.